Kitchensi kardom kadu kavi kar British 2.0 YouTube channel long kelangara to ana fans tamela pen pinela so video long nali tumhana ki wan pila bangke Assam ITI admission aputhak si na wan pig lo ke planning ji koson mal last date command tu mal pen copy pi a course se ke do mal pen course aningkan kon ana aningkan aparman mala so puthak nali tumhan ethithini alam lo so video long na ni pone ko nali tum la so YouTube channel subscribe kelang pute subscribe ikon la pen video na tum share pone ko tadi non Assam ITI admission aputhak le pathek wen chethan pono na na pen lang pono na tangde non pathek pen chethan pono na Assam ITI admission 2025 aputhak lapen labangso Assam ITI admission non cheng ponik bomno jong sinali tum ITI along vocational training jong si endunji lapen Charli dunji pulte nali tum pan si Birta Keme lo lapen labangso ITI kapiklang pon labangke Directorate of Employment lapen Craftsman Training mate DECT Assam hin pensi paklang ponik lo ladak nali tum penangan ITI mate kaprek a training nang litum kacharli award sai long ponik si la so puthak non labangso article la hin pen ethithini alam chithan ponona nalitum screen along thek ponlong ji the Directorate of Employment lapen Craftsman Training Assam has released the official notification for ITI admission for the 2025-26 academic season. Application are invited for various trade programs including NCVT, LCVT, lapen SCVT under IMC. Lason tata penang andak nalitum long ponik po. Laso puthak non puthot lang pon thulonang Institute amen labangke Industrial Training Institute mate ITI short form pen pudamte organizing body labangke Directorate of Employment and Craftsmen's Training mate DECT Assam hin pen lo qualification highest qualification 10% chok lapen application mode labangke online se apply ning ji application ke cheng pon labangke 22 May la so chek lopen se cheng pon lo application last date labangke non ki wang ji chek lo 10 June 2025 ansi last date lo lapen Assam ITI admission 2024 eligibility criteria lapen course aputhak langdam lo puten ali tum dak thek pon long igji nili details nang than pachini pon ekpos tame nili shortcut se nang than pachini pon ekpo athema ladak ke tok pon penan do lasila sorting bang nili nang than pachini thain edat po labangso notification alo nili PDF pen WhatsApp group nong stami nili send igalo nali tu modak pen download igon lang igon details so dak se ang ton pen alam tok pon ik thailo lapen nali tum dak theklong ji 1 year course of 10 pass anta chok lapen labangso course ko PPC la 1 year course dak kipi pon mo la so puthak lang pon lo na tradesman labangke stenographer lapen secretarial assistance English da 1 year upon lapen labangso course jong se endunji pul 10 pass ta chok lapen lason ta da fashion lapen design lapen technology aphan stame da 1 year lapen kacharli angdeng labangke 10% ta chok lapen puthot do thulang desktop publishing mate DTP operator aphan stame 1 year course do lapen kacharli angdeng class 10% ta chok lason tak dak multimedia animation lapen specialist effect aphan stame 1 year an a course nalitum endon longji kachar lengdeng class 10 pass nangji lason tak dak digital photographer lapen mechanic auto body painting lapen dak secretarial practice English lapen dak cosmetology lason tak dak penang analitum long ponji front office assistants fire technology lapen industrial safety management computer operator lapen programming assistance mechanic diesel pump operator cum machine plastic processing operator mechanic tractor lapen mechanic auto body repair solar technician soil testing and crop technician lahaya course anta mate lahaya ta nalitum dakpen long pon igji lapen la an bangke 1 year mate ningkaning si aparman lo laben puthot do thulang 6 month a course tame da kipi pondo 6 months a course labangke kopilo polotang te nalitum theklong po BLTT mate Bodo language transcription trade
data 6 month aphan Charli Ning Kehang labang ke class 10 an le pasan ta chok laben puthot 1 year a course labang ke COE sector mate BBT models lo lapen ladak ta 1 year a course ang selo nalitum thek pon long ekpo lapen kopi pima pulte plastic processing sector lapen fabrication fitting lapen welding sector construction wood working sector information technology sector layan talo lapen Charli Ning Kehang class 10 pass nangpo lapen ningkan hini a course tameda ki pipondo ningkan hini a course labang ke kopi pima pulte nalitum dak thek pon long po science lapen mathematics Atum Aphan dak kipipon electrician lapen mechanic motor vehicle lapen draftsman civil lason dakta dak draftsman mechanical fitter lapen mechanics tuner lapen surveyor electronics machine instrument machine lapen dak refrigerator and air conditioner technician information and communication technology system maintenance mechanic chemical plants lason dakta dak penaan long pon exi lahai bang ke science lapen mathematics Atum Aphan lo lapen a course aningkan labang ke dak ningkan ini an course nalitum enang po second year course labang ka 10 pass me lapen second year course labang ke nalitum dak theklong ji painter general lo lapen ningkan hini lo apor labang ke lapen qualification labang ke 10 pass anta chokji lapen 1 year lapen 2 year course 8 pass atum labang ke dak ke pipon labang ke lason lo wireman welder plumber dressmaking lapen saving technology lahai bangke nalitum technology la an bangke 1 year lo lapen la wireman aphan bangke 2 years lo Charli Ning Kehang 8% cho lapen dak surface ornamentation techniques mate embroidery la so our course ta nalitum dak long por exi 1 year aphan lapen Charli Ning Kehang class 8% ame so na thada age limit la bangke 14 years arta tum stame jogdun long exi nalitum dak lang ponigo lapen so details labang ke nalitum hala notification alo long ponik po application process labang ke online sinalitum apply nangji online registration lapen login nang ponalitum ID password pen lapen last date APUTHAK lang namlo pulotang te last date labang ke 10 June 2025 till 5 PM and 22 May pen si cheng ponlo lapen Assam ITI Counselling process labang ke nalitum dak documents verification for choice filling lapen merit list seat allotment lapen reporting to college lapen important lahai bang details labang ke nalitum mala advertisement notification alolong se thek ponlong po admission fee structure APUTHAK labang ke lasono tuition fee nalitum monthly along 6 dia ikta ningkan isi along 600 lapen monthly 50 rupees analitum pinangji lapen tuition money refundable dak 250 and refundable long equal registration fee 25 rupees nangji lapen medical examination fee 25 rupees lapen trains union fee labang ke 175 1 year aphan 350 labang ke 2 year aphan lo hotel service charge labang ke 50 lapen ason data hotel tuition money refundable 250 nalitum tuition fee are view BPL candidate accepted SCB under details on banari to mala thek ponong po lapen non engineering course 15,000 per year engineering course 16,500 1 year 33,000 2 years nanitum la SCBT under la banke IMC course upon lapen reservation policy la banke nanitum dak pen lang poningon SC ST atumhan kon ana percent sidak ke thak pon mala nanitum dak details bang thek pon long exi la sodim nanitum details lang poningon lapen documents ko PPC kinangji labang kenani tum dak thek ponlong ikpo passport size photo education qualification domicile certificate caste certificate EWS certificate PWD certificate seat allotted later fee payment receipt other documents expressed in the official notification das nani tum do thailo even nani tum dak thek ponlong ikpo details labang ke Napela so article ang wangla put nalitum dakpen online admission form napen admission notification counseling schedule eligibility criteria list of ITIs lapen kapre so nalitum labang so article ang wangla thek pon long ekpo lapen details san bang nili ala notification alo pipon igalo nalitum dakle lang damigon lapen video share ikta lapen Charli Ning Kehang Atum prabjen penalitum online registration donigo jangan domi thangme Kaduga ve kar British 2.0 YouTube channel long kilang arado anaphan stami nilin pen kardom